Fox TV'den herkese merhaba. Sektöre yön veren hareketleri ve yeni modelleri konuştuğumuz videolarımızın yenisine hoş geldiniz. Bugün yanımda değerli dostum Serdar Ağal var ama konuğumuz bir saat değil, saat dünyasını çok yakından ilgilendiren yeni bir gelişme. Okurlarımız tahmin etmiştir diye düşünüyorum. Rolex'in ikinci el piyasasına resmen girişini konuşacağız bugün. Bu konuda Serdar'ın fikirlerini de merak ediyorum. Benim de söyleyeceğim birkaç şey var. Gelin hep beraber bu konuyu bir konuşalım. Evet, sektöre bayağı bir hareket getiren hamle oldu bu. Tabii bununla ilgili bir yorum yapmadan önce aslında bunun ne olduğunu tam olarak Evet, aynen öyle. Rolex'in yayınladığı basın bültenine göre bu bir sertifikalı ikinci el programı. Doğru. Öncelikle Rolex'in en önemli bayilerinden bu şehrin 5-6 ülkedeki butiklerinde başlayacak. Doğru. Daha sonra da buna katılmak isteyen bayiler bu programa dahil olacaklar ama bu da 2023'ün sonbaharında başlayacak. Bu bir deneme süreci olacak Rolex için. Burada konuşulan ikinci el aslında minimum 3 yaşında olan saatlerden, modellerden bahsediliyor ve bakıldığı zaman online ya da butik üzerinde fiziksel olarak satışa sunulacak ikinci el saatlerden bahsediliyor. Yani aslında yayınlanan olay, duyurulan olay bundan ibaret. Rolex ne yapsa zaten saat dünyasında olay oluyor. Bu da olay oldu. Bütün herkes bunun hakkında konuşmaya başladı. Özellikle merak edilenler Serdar, Grey Market'taki fiyatlar ne olacak? Rolex'in bu getirdiği Bücherel'le şu an sınırlı olan durum hangi bayiler tarafından benimsenecek ve tercih edilecek? Ayrıca tabii bizim kendi ülkemizin dinamikleri de söz konusu. Bücherel'den bahsediyorsak olay oradan başlayacak. Evet. Zaten ciddi bir ikinci el Kesinlikle. satış sistemi olan bir bayiydi, bir kuruluştu. Şimdi burada ne var? Rolex'in üzerinde bildiğin sertifikası olan, onayı olan, alındığı günden itibaren 2 sene geçerli bir garantisi. Uluslararası bir garanti var. Doğru. Şimdi sen de herhangi bir ürünün üstüne bu tarz değerler kattığında ister istemez ürünün de değeri artacaktır. Aynen Ama öyle. bu hani genel anlamda sektörde satılan, sektörde el değiştirme fiyatlarını nasıl etkileyecek dersen ister istemez bir artış olacaktır diye düşünüyorum. Ben de öyle Çünkü düşünüyorum. Rolex bir şekilde bunu artık Rolex bazında, marka bazında tek eline alacaktır. Yani Doğru. bir Rolex bayinin sertifikalı ikinci el bir saatinin fiyatı ister istemez sektördeki çıtayı belirleyecektir Doğru, diye kesinlikle. bir fikrim var. Yani Kesinlikle. bunun aksinin olması da mümkün değil ama burada sorulması gereken o kadar çok soru var ki. Doğru. Yani Rolex bayi senin oraya götürdüğün 3 yaş üstü ikinci saati nasıl bir değerlemeyle alacak? Rolex bunu Aynen öyle. merkezden duyuracak mı? Yoksa her bayi ülkenin ya da işte o anki sektörün dinamiklerine göre mi karar verecek Doğru. falan filan. Yani detay çok. Aslında ben senin de fikrini merak ediyorum. Biz yaklaşık herhalde 20 senedir falan ikinci el Doğru, evet. konusunda Fazladır belli bile tecrübeler hatta. yaşıyoruz. Farklı ortamlarda, farklı bayilerde. Yani her şeyden önce sen bir ikinci el saat alırken pek almıyoruz son dönemde ama alacağını düşünüyorum. Yani gidip Rolex Certified işte ikinci el garantili ürünü mü tercih edersin? Yoksa yine normal daha önceki Grey Market tecrübelerine devam mı edersin? Şimdi tabii bu soruya cevap verirken aslında kendi özelimde cevap vereyim. Ben hani bu ikinci el saat işiyle ve ikinci el Rolex işiyle çok uzun zamandan beri ilgilendiğim için ve bu konuda alışveriş yaptığım için kendime göre bir checklistim var. Ve bu checkliste uyması kaydıyla Rolex tarafından sertifikalandırılmamış bir ikinci eli de rahatlıkla alabilirim. Zaten bu zamana kadar da öyle yaptık Serdar, biliyorsun yani sonuç itibariyle. Evet, bu olay yepyeni bir olay değil. Daha önce Breitling yaptı, Audemars Piguet yaptı, Richard Mille yaptı. Başka markaların da yapması söz konusu. Ama tabii Rolex kadar bilinen bir marka girince işin içine daha bir anlam kazandı. Kendi adıma dediğim gibi ben eski kanallardan, old school kanallarla gitmeyi tercih ederim eğer ki fiyat olarak Rolex'e bir premium ödemem gerekecekse. Buraya bir parantez açacağım. Çok doğru. Yani Birazdan. olay tamamen fiyattan ibaret. Kesinlikle fiyattan ibaret. Yani bunun dışında ben diyelim ki bu işe bu kadar vakıf değilim. İkinci el Rolex'in olabilecek zayıf noktalarını, hatalarını, kusurlarını görebilecek ya da gördüğümde bunları değerlendirebilecek durumda değilim. Sadece ikinci el güzel bir Rolex almak istiyorum kendime veya belki o sırada sıfır alamadığım bir modeli, eski bir modelden bahsedelim. Mesela 116.610 Lunette Noir'dan bahsediyorlar. Eski kasa, çelik, Submariner tarihli. Bunu zamanında alamadım. Şimdi almak istiyorum. O zaman evet, yani fazla bir tecrübem, bilgim yoksa Rolex'in sertifikalandırdığı modeli tabii ki tercih ederim. Burada ödeyeceğim premium da bana dokunmayacaksa, eğer beni rahatsız etmeyecekse ya da aldığım hizmetin karşılığında beni memnun edecekse o zaman o premiumu veririm. Aldığım hizmet kısmına, yani açtığım paranteze geri dönelim. Burada nasıl bir hizmet var? Senin söylediğin mevzu Rolex bizim saatimizi bizden kaça alacak? Ben de şöyle bir soru ona ekleyeyim. Sorulacak çok soru var. Benim aklımdakilerden de bir tanesini eklemiş olayım. Ben Rolex'in saatini götürdüm. Diyelim ki saatim çizik. Belki geri kalıyor. Belki uzun zamandır bakım yapılmamış. Çeşitli kusurları var. Rolex de buna göre bir fiyat verdi ve ben de bu fiyatı kabul ettim diyelim. Rolex bu saate ne yapacak?
servisinde her zaman yaptığı gibi bir bakım mı yapacak? 2 senelik garantiyi verdiğine göre demek ki bir bakımdan geçmesi lazım. Zaten Rolex'e bir bakım için gittiğinizde, pırıl pırıl çalışan saatinizi verdiğinizde, buna bakım yapın dediğinizde yetkili servis 1000 franka yakın bir fee charge ediyor sizden. O zaman tabii ki bu premium hizmetin bir premium bedeli olacak. Bu da doğal olarak Rolex'in sattığı fiyatın ikinci el piyasasının üzerinde bir fiyat olmasını sağlayacak. Bunu gören Rolex dışı grey dealer'lar benim saatim neden o zaman bu paraya satılıyor deyip, Rolex bu paraya satıyor, ben de bu paraya satarım deyip fiyatını arttıracak mı? Bence olabilir. Ben bir saat satmaya kalksam bunu sadece iki şekilde yaparım. Birincisi, eğer Rolex bayi bana kalkıp bunu geri verdiğinde bana bir Daytona verecekse düşünürüm, ama ben öyle bir kullanıcı değilim. Ben zaten Daytona'nın peşindeyim. Bunu satmam ya da bozdurmam ya da geri vermem gerekmiyor diye düşünüyorum. Yani eğer böyle bir kondisyon koyacaklarsa önüme, ben Rolex'ten uzaklaşırım. İkincisi de giderim bunu $15.000 bozdururum. Üstüne $15.000 daha veririm. Bir Daytona alırım. Yani olay tamamen hesap kitaba girer. Ama burada gerçekten aslında basın bültenini de okursan Rolex şunu söylüyor. Rolex sadece ve sadece yeni ya da kullanılmış sadece Rolex bayilerinden alınır diyor. Yani şu anda adamların hedefi bu grey markette inanılmaz bir hacim gören Rolex markasını bir şekilde bu hacmi kendi bünyelerine, kendi bayilerinin altında dönmesini sağlamaya çalışıyor ve bunun için de elindeki sertifika gücünü kullanıyor, garanti gücünü kullanıyor. Peki 3 seneden daha yaşlı Rolex'ler diyelim. Ondan sonra tamam, üst limiti 3 seneye koyduk. Alt limiti var mesela 1960'lı yıllardan biz Rolex'i ben götürüp acaba bayiye satabilecek miyim? Bayiye satabilecek miyim? Bayi satan bir kurumdur, alan bir kurum değildir. Artık öyle. Yani burada muhtemelen bayilerin içinde ikinci bir ekip olacak bu işi düzenleyen. İkinci el işiyle resmi bayi olayı birbirinden tamamen ayrılmış şeyler. Bilemiyorum, bu Scherer'in bu denemelerini göreceğiz. Ortaya nasıl bir şey çıkacak? 2023 sonbaharından itibaren de diğer bayiler bu işe katılmaya çalışacak, ama ben kendi açıklamalarımı özetlemem gerekirse herkesin merak ettiği şeyi söyleyeyim: fiyatlar artacak. Ben de Serdar'ın bu tespitine ufak bir sağlama yapayım. Hep Büşerer'in üzerinden gidiyoruz tabii. Bir noktada mecburuz, çünkü şu an o işe resmi olarak başlayan tek bayi o. Büşerer üzerinden baktığınız bir saatin bugünkü artık ne kadar sağlıklı bir referanstır bilemiyorum, ama en yaygın web sitelerinden biri olan Chrono 24'teki dengiyle kıyasladığınızda Büşerer'deki Rolex Certified'ın Chrono 24'tekinden çok daha yüksek satıldığını görebilirsiniz. Basit bir model için dahi. Nihayetinde bizde Horopool diye bir organizasyon var. Yani Horopool'da da aslında yapmaya çalıştığımız şey insanların saatlerini olabilecek en iyi şartlarda, en güvenli şekilde değerlendirmesi. Biz de ne yapıyoruz? Onun üstüne bir komisyon koyuyoruz. Komisyonda verdiğimiz hizmetin, servisin bedeli. Rolex gibi bir marka böyle bir organizasyona girip yani daha ucuz fiyatlara satıp daha yüksek fiyatlara alması diye bir şey bence söz konusu değil. Kesinlikle. Peki o zaman bir sonraki videomuzda görüşmek üzere diyelim. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.